Mia mono na indo mwanchi umurigereria kero kuru kwegena kwane muna nogendrete kwegokia kubwatia mirobero yonsi egetaseni kya Ndizi TV na bwa obwansu bwo Gusii cyaragire Chinsa Isato cyabona mugoroba ekirongo kwariganya SMS Amayia ngumanya ina kwariganire asenchera ere yobwikiranu nyora sensemo ya Facebook na bagotonyora wetera Ndizi TV News Digital asensemo ya YouTube Ndizi TV News aso mutandao Twitter @Ndizi TV News eri otogendere gusanga na boigo kwemanya amanke uriyo ko ineke chibicaneri ogicha weke niga kwa Petronira Mukeira na asensemo imanyerero ni gotokubwaterana nere Joshua Auta erietariane Everline Osero sanga na intuye komwerio Mwanchi umurengo kwa riganto ya chaka senchira bene korwase county ya Kisii awase omuichano obagokobwata abamenyi bensemo ya Nyansira amagega yemebere y'abasaye babere gotoka asensemeyo askirekageire gosya korokana kebwate chingoma eyentugekageire buna nogo kenywa nonya nabonigo omurayi bwa nyumba 10 asenseme yabirega kugikeria egetambukirekyo asinonya nabateire buna babera bonigo bakageire koba abaibi nigo kuboria kwa ruru cia sabanto kwene kia bunangwa kabare oroboti ase abanyanyimbo ekero barorerege kore bunekyo gosebanya ronde bwensi na mamocho libagario kuimokia egetambokero ase amabokabo muri keito Josephat Amisi na manke kumeno goichana okorene nigo kwanyara ko bago kubabwata abamenyi be esa blockation Nyansira yigotoka ime ya Burongo county ya Kisii mambia rero magaya barabukoboka nakonyora emebere y'abamura babiri myaka igatwa inyarira ko bagigosibwa nabo yigogo tukutwa mbarabare a separa iyo kurumo cyobosongo kwenda keroka icyano nakumirie ni fact bona araire kwa kirwisimi nga abantu mari bagentire sekenyorukiane amaene na akire ayikire gahe bate anyore nekene abana babiri bayitire abana bayitire ncherembe ukabona mambya twanyorera iboti nga abantu mbale babere bayitire babekira separa na ikirase sine nabona nyaro mana ndo bamurabere mbayitire bakwete ende akarokana na murabaka abona bale myaka si 40 onde ngo siri na meka kwa asubuhi wa leo tulipopata ripoti ya kwamba kuna mwili wa vijana wawili ilipatikana kando ya barabara katika barabara ya kuu ya kutoka Kisii kwenda Keroka, ambapo the area assistant chief alituhakikishia kwamba hizo mwili zimo. Kulingana na muteneni wa banyanyimbo kurwa ase sub county ya Kisii Central Amosambasa nigateba magaya barabwikirana ro nagokora obotuki nigwanyara ko bakonyora inganya gusirengo banyalta ko bakorwa ase county ya Nyamira nabo igo emebere yabo gotugutwa ase ekenyorekyo. Kwa sasa tumepata ya kwamba wameshatambulika na ni vijana kutoka Nyamira County. Kwa vile hapa ni border, inaonekana hiki kitendo ilitendeka ngambo ile wa Nyamira County kisha wakatupwa hapa. Ni kare twaboliria kega twanyarenga ya BONSI bakuru Nyamira County ya makuru biranga kebirichi no yondorwa bitiche sublocation. Abatenere banyumba 10 anene kurwase kenyereke kiabate nigo barure ekurate gochia ase kagorie ke kiabasae banyara ko bakwetanga amo nobosalia twabawonyire boira abana babakega kimogokina irense ngora kalibike kamoranche abana baitu abana bakesana ande ndoche nganese nema abantu boka kabatoko seteta kakise ke gorie ke bono igege kabana baitu kaki komoranche kaki ngaito goja korusi chinguru chiankyo egera abana baitu gekogera na buchinguru nonyera bonigo obotukibene bwanyara ko babogo chaka ase boigo emebere nyagusira nyara ko bekurusigwa una goikigwa ase ngendu ya Kisii Teaching and Referral ase boigo abamenyi benseme banyara ko bakoboligwa waka oroboti gochia segetaseni kebanyanyimbo maiga yokonyora abantu balia bagokorobosaria. Kwa hivyo naonya wananchi wale wanahusika na vitendo kama hizi za kuchukua sheria mkononi mwao na kuchukua uhai ama maisha ya wenzao. Hata kama mtu ni mwizi ama mhalifu,
una sheria ya kuchukua maisha yake. Abantu baitu kimo konyora umwarifu akorire gento tigagwira chikasa mokaino kora riboti umuntu yose mumubwate gere serikali ni bwate chinjire kubwatie bintu yagere yamanyanga ngiye okorekana na ende ya bwati yanyora umuntu ni limo ya musiba gose yamwabira. Kuripotire gataseni kia Ndizi TV kurwa ekenyero kiebate ege gutuka ime ya bironge kaunti ya Kisii eriterane Josephat Amese. Miyamano umurikeito Josephat Amisi ase oroboti ururikiranu next guru au imeye kaunti ya Kisii nigo chigenderete konyora chitangi unenchire ya moyo gokonya gutanga umuchando bwa macho yobere gokorekana ase chiskuru chinyinge negatie miroberio inse y'oburayi bwayo mugavana we kaunti ya Kisii Paul Simbarati wetrase wizara ya mache ase agenderete kwene kiabuna chire chiriabetega kubaliera bananchi chiabeire chigwekiraniwa umurikeito Brighton Makori no Chiskuru chinyinge ase kaunti ya Kisii nigo chikonyora bokongu ase gotanyora mache ase kubetereri aborokiwe kwenda sa tamberi kurigi amachayo kurinde bunenjire ya moyo wikeranchira chirialire tabamenyi be kaunti ya Kisii mugabana bwe kaunti ya Kisii Paulo Simbarati nigacha kiro muroberio ugo kwenda kibunangwena nabale amache go chia chiskuru wetera ase wisara ya mache nebintu birutataine amono go chenji kwelire asibono kira chiskuru chikonyora chitangi cha mache umuroberio yo ochagetigwe asiskuru au asibona ba musie wetero mugavana bakwena chitangi echo kagotogyo umuroberio yo no mwe musie Paus Moirura ne sharing yana ntuna county government azingo wakilisha abantu bana bamazimba ntole committed bakole bintu bitwalite chira kaukwana asiskuru au ase ewodi yaye maironi gateruna bachikwene kibuna aroremba wati problem ya ECD ase mwako yombanya wati class lakini mwako wo jamanya wale class ya ECD irinda abana na baro bali baitwa ECD baro banyole environment ingi yo somera no mujando tubwate wodi ngima igo ayiboli bana na bataina baba balemerali ntobe kibirazi ba ECD by the end of miaka ya 5 nyone class ku yanyole class ya ECD. Anthony Gerageno mwemusie wodi ya Gusii. Tumekuwa tukipiga mahesabu. Na mimi hesabu yangu nilisema kuna shule mbili hapa zinanipatia wasiwasi kidogo. 2-3. Hii shule inaitwa Riasibo na kuna shule nyingine hapa inaitwa Geteri. Hata yule mwenzangu ile tangi moja imebaki pale. Tafadhali tutafanya mpango tu ikuja hapa. Hapa kwetu kuna shida ya maji sana. Hao wanafunzi wanatoka hapa wanaenda kule. Hata afadhali hawa wako karibu kidogo. Kuna wengine wako kule juu. Wanaenda mbali sana kuchukua maji. Na water challenge imekuwa ya shida sana. Boigo kirageni gatogirie okuboterana kwa yeno mugavana bwe kaunti ya Kisii asobokoreri ase wodi ya Gusii. Okuboterana kwane amonomo governor ito His Excellency Simbarati kwagerera into twanyore gendo kiki nichitangi nichinyingi turanyore guchimutwa asengencho ntuma chiskuru chetu nchibwate obokomu naende ngonya waka tore ya esabu ya climate change etangiye eyaruwa se program ya climate change naende nagamba no women rep naera gante naera na wate program ina atoretere chitangi ayana aro abaiboli na baro babwate asoko kero muroberio yo asiskuru awao chenyare chikonyora chitangi. Nashukuru sana kwa sababu ya huu msaada ambao tumepokea kutoka kwa our MCA. Asante sana, tunakuombea Mungu endelee kukubariki siku zote na uendelee kufikiria mengi kuhusu hii shule ambayo iko na shida nyingi. Noena abana bagogete bakanyerete konyoranga itangine cheche bagweke skuru baba no mogoko na impira ni ngambi ya mono. Tutasaidia watoto waweze kupata maji. Watoto wamekuwa na changamoto mingi kwa sababu ya kupata maji katika shule hii, na tunashukuru sana kwa kazi hiyo nzuri ambayo mheshimiwa amefanya, na ni asante kwa kazi hiyo, aendelee kubarikiwa. Okwena nwe chitangie icho ni gobono koro mogoko ochia saboro kiwa siskuru au ekero bago chikutumeka achinga kichiji nyinge bagachira chindo chego chitumeka asogosoma gosikonya CHISEMI ase chiskuru ngudi botere getaseni Ndizi TV eridariane
Brighton Makori. Miyamana omurikeito Brighton Makori ase oroboti ururukiranu ekomiti yensemo yobochenu kurwase serikali ye kaunti ya Nyamira gekora wanu munyakerogo bo Abel Mose nigoritkoria rero baba gutara asensemo yenyagetari ya AIC kerbo yetai iyo gotoka ase eward ya Itibo ebunge ya North Mugrango elio kurigereria obokoreri ase enyagetari eyo nigo baterebuni nyagetari eyo nigo yaitwo gochikwa gosiekwa akorende nigo bagendereto no bokoreri eyuere mamincha nerichiko nakorengana no mo MCA bwenseme yo ni ata ni nyagetari eyo nigera sabube anena sensemo ya magacho asinonye ne chinyomba cyobo chenu chire chimbeke gima nabono nigo baganirie ebeke gosiekwa asegeka kiemetie nyetano nemo elio amaunchore elio gokorekana nigo bigo babiri bakoenekia bunamba gendere kurwa obokonyi anene gochiase abana na boigo abasbati bebwatraniti chinga kibagenderete kurwa libaga edio enyagetari eyo kwaga chumurikeito job manki norboti urwaso bwikirano MCA bakora uno munyakerogo bwe kamati obochenu ase bunge ya Nyamira Abel Mose omo MCA bwe wodi ya Itibo Lamek Square nomo director ase wizara obochenu Nyabuti gotarera dispensary yekerubogie tai AIC egotoka imeya Itibo ward ebunge ya Notumugirango county Nyamira na koenekia ogotaikerania amaganio wizara ya obochenu mbararia ogosieka kwenye gitari eyo ase emetienyi etano nomo. Tumeangalia hii facility enyewe, tumekucha na hii committee. Here I have a chairman of health, Mr. Honorable Abel Mose. Tumeangalia hii facility enyewe, hata mimi nimehakikisha ya kwamba kuwa watu wangu wa Ekerubo wanapitia mengi. Ense mwenye munyakerogo ase wizara wachenu ebunge ya Nyamira Abel Mose nate bakobwatekana neli uko lya rwetu chitariki 14 omotienyi okianda omwaka bwe 2022 nigenya gitali ya bwenderete gosiekwa asebono iga yaberege okora abokoreri bwaye mamincha yerichiko. We are on a receipt of a closure notice which was issued on 14th September 2020. Up to date, the hospital is operating illegally. One of the recommendations is about the poor toilets that we have, the poor structure of the hospital first. Number 2, we don't have the burning chamber. Omo MCA be wodi Itibo Lamek Square na ichanera enchera enyagitario yaberega okora abokoreri bwaye na kubasaba kuhirege tambukiro kia bwango. Tumepeana within 6 months, in a period of 6 months at least wacharibu kurekebisha. Na sasa kama hawatarekebisha, tuko na shamba huko Ekerubo na esa wachengea hospitali ya county yenye inalaniwa na county, kwa sababu tunataka kanisha pia iweke watu wetu kwa roho ili tuwafanyie watu wetu kazi. Ya kwamba tumekubali kwamba tutakuwa tunafanya outreaches. Outreaches tutakuwa tunakuja maybe mara 2 kwa wiki, tunakuja kuhudumia hasa kwa wale watu wanaokaa kwa vijiji, wamama na watoto kupata vaccine, sababu hao ndio kwanza wanaumia sana. So tutakuwa tunazileta hapa, tunakuja kuhudumia. Kwa hivyo hiyo tunakubali kuifanya wakiendelea kutengeneza. Hapa tenenelibenya gitali yo bakoro no bishop o AIC orogongo rwa Gusii Philip Maricha mbate bamberwete gochikokora moncherelio asenya gitali yo. Ninashukuru kwa wageni ambao tumepokea kutoka kwa health pamoja na MCA. Mimi sina mengi, ni kusema tu nashukuru na asante kwa yale yote walituambia. Tunaomba Mungu atusaidie tuyatekeleze. Kinko reporter ya Ndizi TV kurwase county Nyamira, Job Maangi.
Miyamono murikeito job manki ase oroboti ororo ikiranu no boringori abwa bosabwa maiso nigo wabwa koina no gochiase abamenyi be wodi ya Ichuni imeye county ya Kisii awasabanta bange baba wesokia na konyora oboringoria na boigogo konyeka ino muroberi okorekana ase enyagitari yekerbo uyobete gokwariganwa no MCA bwenseme yo weekly future amo ni nyagitari ya Oasis chingakiatere buna yo negatie miroberi agendrete goikerania yokoine kiabuna abamenyi be wodi ya Ichuni babere bagokonyeka korwase amaroire ye chingencho ao nigo boigaine kiabuna nigo barachie gokora oborinkore bwabusa bwoboroire bwa kansa na kuboria abantu kwene kiabuna ngwesoke barasobonge elio konyora oborinkore bwe buriko ito Mildred Momanyi norboti uru abamenyi be wodi ya Ichuni imeye bunge nyalibali masaba county ya Kisii nigo banyora obulingorio bwa maiso bwabusa asenya gitali ekerubo omoroborio yo bwariganetiwe no mo MCA bwenseme yo weekly future wetera ase enyagitali ya Oasis ase bono atebire omubaro bw'abantu baikirana na kulingorwa nigo oba omonene na igo abantu mbabwate okuganya buna okoiga kerengaki asamatuko arebosio buriare rontu abwate exercise kyenge kiyasa exercise kiarenge takoranga bantu bitongonyora bari screening ya maiso amona bari babwate issues cia mauga na lituko rero kwetana na asebinyoro bitu twanyora abantu barabange chimibere abo baicha bakora screening ngiga barigerirwa na sabanda abo baicha barigerirwa gaiga abantu babwate issues cia maiso igo barenga about 76 twabwate mariogo bantu barenge koewa twabwate kiombe koronga the Farmers and Poison Board does not allow medical camps ya bantu baenda na mariogo to the field so bali bonsi ba check urero wote the babwana to koramba tebiwa na bali batarenge bataganiri bande korigifata medication bari kirichi prescription chamario wabwanete kwanda barigi ende banyatumeke erinde banyore konyora obugwenya asama tukarago chimotugaiga I'll be doing chi kwere exercise chingabone kiare ngerero because ninde tabantu baitu banyare ku access services chiribata nyare ku access on their own ase abanyagitali abo barenge gokora obulingoria nigo barwa amarorabo igoro yobulendi bwa maiso na se barenge na yaiga. Sasa hii shida ya cataract huwa ina affect watu kulingana na miaka lakini si miaka sana. Ni magonjwa ambayo yanaanza kukua kwa mwili vile mtu anavyokuwa kila siku kwa maisha. Kulinda macho sana sana inahitajika na mtu unafaa kwenda check up sana kwa macho na ukue na utumie lishe bora. Abamenyi abo batabisa omogokobo nigo bamwakira omo MCA ngambia mono ase boigo bagania enyagitali yabo yekerubogo cia korenterwa ebintu biria bibolete ase okubakonya ase obolingoria bwa bwango igo tokana ndi mweshimiwa mbia mono asokoreta banyagitali gaiga gocha gokonya abantu baitu na nyorire faida asenye ncho na arigiririgu na chekirigu na tebirigu rende ng'amario nango chikonyora mariogo igento ndate yo mweshimiwa ito embande next time moroberio yogenderere na ndoiche na abanda abaiche na baire chire record sicho batotera mariogo gaiga ntutegete obokonyi bwacha ang'e no bwa abantu abarware tubururu bwesukari yokonyore gutira yatuita bwangu nigo omo MCA akora kagoteba emeroberio eria agendrete kubeka elio koene kiabuna abamenyingo chakonyora bare obolingoria bwebinyinyi bya kansa datia yande amange. I'm still in consultation nyagitari yeto ya KTRH amona abanyagitari baito koranga tutuare a cancer screening event bwangoiga at the same time tutuare nena kwere tukurukanga vaccination chia HPV for cervical cancers. Nigo yabeire omogoko monene ase abamenyi be wodi Ichuni ekero banyorere obolingoria kurugaiga askwetera ase nyagitali ya Oasis ase bamwakire omo MCA bwe wodi ya weekly sio changambia mono ase okubaretera abanyagitali abwange ase banyorere obulingoria obubwarenge obwabwangu. Goripotera egetaseni kia Ndizi TV kurugaiga ase wodi Ichuni ime county ya Kisii eletaliane Mildred Momanyi.
Mbia mana murikeito Mildred Mumanyi ase oroboti ururikiranu magega yo wetera emechande menke munene oborwaire bw'ekinyencho au nigo bono omugaka James Nyabuto korwase kenyoro keirianyi ewodi yabogeka abeiriga gochengera okomenya kw'emyaka 50 abantu bamate nabo igo yamate nigo besokya gochengera litukeriga ase baba wakambye monasinya sae asokubeka okumubeka moyo goika chinga kechiga nigo chinga kiecho mugako yabaga kubori abantu kweneke bunango twara bale obwamate boro buyekero bale chinga na munanene kwenekia omorembe chinga kichonsi murikeito dipo nasanya na manke amate yo mugaka James Nyabuto amona abasani egotoka imeye kenyoro kiria nyidi imeye wodi yabogeka nigo bakora omujega bwo kumwirere Nyasaye mbya muno asoko mo emyaka 50 nomo asairera nigo yabeire sabari entambe litukulia rero nalio nakurire emyaka 50 nomo na ibure tukitarikibero mutinyu 8 mwaka 63 kumwakira Nyasaye buya nerio agenderere kondenda omugaka James nigateba nigo yabeire gekone goika emyaka eyo 50 nomo ase amate yae yabakerori na kwireneria mbuya mono amanyete ngango ikande emyaka eye nanyorire obogima bobore challenges marwaire na boigo mechande mengi igonde n'omogoko monene mono akorire ekegenikia ye na arwarite amatuko gete magega gwaka mbuya mono esenge nja ainyura muna arwarite mana ocha kuturangire nga tukorore na njembe kirole kende moyo ndoro mwana one nere ngaigo munale twagokire turi no mogoko mbiya mono tinya saba konya watakana ne sabari yogokina kwa mugaka James okwe kwabeire negetire kenene maria kwamboka oyure mamu mwabo ni gairera aya eterete asokomorera mwana yone iga atusandite no nyanka karalengo moke twalenge nomugaka mwe twaliko ngenda paka sunikanere unko buguri korosa nero mabuguri boigo nige amate yarorekana no mogoko monene asibabure Nyasaye anyara komente myaka ilio bagenderere korora obuya bwaye alizaliwa na vile alikuwa anateseka tangu kuzaliwa mpaka siku ya leo. Nasema ni asante sana kwa kutualika, tumekuja hapa na ametuambia. Baada ya hiyo tunashukuru Mungu aendelee kumuongeza miaka na miaka mpaka sisi tufike miaka hiyo. Ende bora mwisingi ya Nyasaye muna mutugete na ndaka muai bisyo byuko munyoro kire ngaki ikiagera tuacha gaiga tuacha somo lyo mbiya mono sana Nyasaye kubwatisi na ndaka menta matuko asa ya makumwa manyora tigamo semerio manene igeranya akona ga kumugoria Nyasaye mo echinga kichi nyinge ngambiya tumera na tumera ni rega tonyare ko batugusanga nabatabire mbiya mono chinga kicho ni gaboria mate yaye gusira na chinga kichonsi na komenya no morembe anena soko mokorere Nyasaye ekiagera nere oena ne tobogimo bwabosa na ganeiria ba mate bane banyare komenya no mogoko no morembe na boigo tonyare ko batu kumunyura Nyasaye butambe kuike miake kabire yiga negasi enkong na boigo tobe tuguika namo ase chinga kicho bokong no buya kuripoti liga taseni kia Ndizi TV korwa sekenyoro kia nyidi kegotoka ewodi ya bogeka egotoka imeye bunge ya kitutu cha South imeye county ya Kisii elietaria Nedipon asanya Mbia mono dipo nasanya ase oroboti ururikiranu umuchando obwo kuborwa ko burendi ni gobere gokoine kiwase kerengo keigoro anena sama tukabwango iga ase ewodi ya Kisii Central ekyo nigo keirero mugambi bwensemo ya bumatara Joseph Aminga wesokia na kugania serikali oswaga tina kubakonya elio gotinyia oburendi na sekiria taire na eyone konye no nyokoreta amagendero ase wodi iga na boiga ase county ya Kisii ngima security yetu sakinengo ikere ya twara bokongwake abana babeire bali baya basoire se bintu bitalie bironge bakora bono nabo konyoranga na ina bangina bakale bakole biashara byabe bakole biashara byabo abana babale idol batabwati gaswa bakora
bekiramo bachakire gusumbua abang'ina bakorwa echiro bono gotware gokura gochie sabagambi baita banene egente gekerigererigu mono egere tonyora omorembe ase tomenyete abang'ina banyore security ere engiya nekare ase bagoeta baeta ase aragaya batabwati bokong'ondo bwensi na intwe ase tomenyete chinyomba twanyora ng'a ase tokorara tore buya tari tokorara tobwate obwoba egere nari ense yaito eragenderere igo nare gokura mono ng'a tochamo naye nabagambi aba baita abanene MCAs ababunge n'abande tobwaterane egere tonyore ng'a ense yaito mono mono seita abo matara ng'a security ero igere engiya ikiera bono toisa gotiga igo tocha konya security abeire mbe na ina magendera etokwana takonyara gotoka igo bono nche nare kobasaba security ebo tobwaterane togore tokobeka ense yaito abengiya togotigana nayo nigo eserikali ebegete omokia bwokoene kiabuna abakenya babeire bagoikera nabo okonyora CHISEMI ase enchereng endonge gosasa enchera y'obwaroro ime yense ya Kenya okwana chinga kiabaga kuigora na gwanchira bene university ya Open ase ensemo ya konza ime ye county ya Machakos muraiwense Dr. William Samuel Ruto nigateba buna university eyo anenera chikorwa amasomo yenchera yekerero nigira chikokonya abantu abange anene nonye abo konyora wainsekegima nigagania aba bantu abange wesokia na kwenyorera CHISEMI ase university eyo na tabune serikali negendere gosira bali abatari kwenyara kweneke buna banyorire amasomo nigo baigo aborio kobwaterana egati ABARAI eri gosira ebirenko bya CHISEMI. This is, in my very honest opinion, the university possibly of herdsmen, farmers. Mama Mboga in his place can also attend now university. Matatu drivers, border people, when you are waiting for your passengers, you can attend courses at the university. Watchmen, domestic employees, as well as trained professionals and graduates. Nothing says bottom up better than an open University of Kenya that gives everybody a chance. It is indeed, in again my very honest submission, the People's University. Wherever you are, whatever you are doing, you can be in class in a university by simply logging in. I want us to mobilize ourselves, focus our energy. Good people, we have a great country. Let us not let ourselves down by doing the wrong things. Let us mobilize every energy, every resource, every talent, every knowledge to drive our country. Nagokwanira igoro yetsegi nabaigo etrubane yaberege kwene kiwa imeyense ya Kenya Ruto nigaine kiabuna tibari go chiwancha gento bunekyo korekana nainde asate babuna ni gobarachi kubeka ebitambokero nagotumeka chinchera chionsi ero kwene kiabuna chisegi chiri kwene kiwa echiate buna nigo chigo trubania emerobero au gati yabo emerobero ya masomo nabaigo koirania ense ya Kenya magega. The one other thing that we must all agree is that we will compete. We are a very competitive country. We are a country that has a lot of talent, a big pool of ideas and knowledge. We will compete. Our ideas, we will compete with our ideas. We will compete with our knowledge. We will compete with our positions, but we will never compete in violence. Please. That one, I have said, it will never happen again in Kenya. Mambo ya vita na kupiganisha watu, hapana, haiwezi kuendelea tena kwa hii Kenya. Hiyo tu tukubaliane. And whatever it takes, we will mobilize whatever resource to make sure that we secure the lives of Kenyans, their property, their businesses, and make sure that Kenya is firmly on the foundation of a peaceful nation, because violence
undermines our democracy. Violence undermines our development. Violence undermines our prosperity and our standing as a nation in the community of. Na sensemo yaye mu Prime Cabinet Secretary Musalia Mudavadi nigabaga kwegerera ensi ya Kenya na hotebona nebwenerete konyora chinga kinyororo chiogokina. Musalia boigo nigabaga kwegerera emeroberio yomura ibense anene yogosira CHISEMI eyatogia kegima na kuboria ABARAI korwa chinsemo chionsi gochamo na kobwatrana eriyogoskia ensi ya Kenya mutwe. We need to pull together. We need to foster an environment of peace. We have to create stability, and we have to give Kenyans an opportunity to grow. The government of William Samoei Ruto has disbursed all the arrears that were pending to the county governments. All of them, all 47, the resources have been disbursed to the counties. That has not been easy. There was a backlog that had accumulated over a long period of time. Through the tough measures, the bold measures, we are beginning to see a lot of light at the end of the tunnel. Let us work together as Kenyans, as leaders, so that we can make sure that we move forward. Technology is one of the planks, key planks or pillars in the plan, the President's plan. It is driving Konza. It is indeed driving this university. And it has now opened the doors where the reservoir of knowledge has been broadened literally overnight to millions of Kenyans and also deepened. And we are confident that if we work together, that reservoir. Waziri wa Public Service, Gender and Affirmative Action Aisha Juma nigateire na Kenya nera saronge kubwatrana nababwatani au asogosira omuroberio o gender na tayo namba bwenerete gosikwa na kubwatani wa asemiroberio yonsi ya serikali ya Kenya nigagania machikonsi kubwatwa boikiranu eryogokonya asogoikirania omuroberio bwoko enekia abunari bagarisa ine asensemo yabasbati naboigo ensemo yabasacha ayabereri koenekiwa imeyense ya Kenya na muno gosira abasibati ani yakwa na chinga kiara igikare getangani kyo mwaka kyabakora imirimo asensemo ya gender aso mwaka w'ekibesa kiri 2023 mwaka w'ekibiri 2024. To our dependable development partners, Kenya is extremely lucky to have a notable large number of gender development partners. Indeed, the great milestones in gender equality and the empowerment of women could not have been achieved without your support. We thank you so much. I commend you for all your efforts. Importantly, allow me to recall the 2005 Paris Declaration on Aid Effectiveness and subsequent high-level review forum on the same. The expectations here is that donor support should be better coordinated, aligned to the country's priorities, delivered in a harmonized way, results to be measured with mutual accountability. And this is my plea to you. Through the Gender Sector Working Group, let us endeavor to uphold these principles. It is my desire to see a more coordinated gender sector, state and non-state actors. I challenge my development partners, friends, to offer support so we can consolidate all the work in
Omugavana bwe kaunti ya Kakamega oyobo igoro munyakerogo bwenibo ase kiombe ky'abagavana Fernandes Barasa nigakanire okugania gwokobekwa ekomiti eyo erabege korawa nekiganche kenene ye serikali asokoligereria amang'ana yogosangereria ebango ase chi county okwana chingaki ekyo Barasa nigaterina chi county nigo chieroberetie na nigo chiganitiwe tenenera na kwenekia buna ebango yabereke gosangererwa ase chingaki chindonge abune nchiremo yokoreta magendero ase serikali chi county na boigo kine uchumi yense ya Kenya. Our taxes are only on entertainment and property. So we don't want interference by the National Treasury in the county's approach to collect taxes, which complies with Article 209. So our position is very clear. We totally reject the proposal of formation of a committee chaired by the National Treasury. Aiga nongo butolera Amayia ye Chinsa Isata senchira ere yobwekana mwancho murieringo gwakira ngambia mono asogochora kubananche nambia mono asogochora kubwatia emirobero yonsi yegetaseni kya Ndizi TV nabasaki baito ngo bakira ngambia mono asoko enekia buna twabwateranire ko enekia mangana wekeire asenchira ebwenerete nyora semirobero yonsi ya Ndizi TV nabagotonyora sensemo ya Facebook wetra Ndizi TV News Digital asensemo ya YouTube watonyora wetra Ndizi TV News asumutandao Twitter Ndizi TV News eriotogendere gusanga nabo igo kwemanya amanke orene kyabuna chibicha neryo gichawe keira senchira ya bene nigakuru kwa Petronira Mukeira Joshua Auta sensemo yeimanyerero na Everline Osero ninche nako yaretra senchira ere yobwikiranu twaruburigere borobya nabo igo obutuko buroboterero